Many ODL. It's anong team niya? Hindi ko alam. It's Team Waranai, which is our team, and I don't know which team. Touch mo lang, be! No. Okay. Go. Wala, no check. Let's go, boy! Press mo na to. Wala! No! Sige lang. Nice hit, Kuya. Nice hit. Pak yun ang unano. So guys, score is 11-4. Oh, di ba? Malilito. Ay, wag tayo magmadali. Isa-isa lang na natin. Ayun. Okay, dyan na yan. Okay. Oh, go lang! Go lang. Nag-tigay yung score. Score is 13-4. Wait. Go! O natin yun! Yun mo! Habulin mo! Hey! Habol! Sige lang. Sige! First subit na lang kayo, di ba? First subit? Ulit ba? Ja! First subit na lang kami, di ba? Touch mo lang, be. Oh! Stress lang. Ano? Ay! Okay lang, gago. Sorry. Stress na. Dito ka pa. Okay lang yan. Outside! My turn! Be, bola, be. Lapit mo lang sa net konti. Dami activity! Bang! Good! Oh! Bakit na tayo? Alaga tayo, ha? Alaga tayo. Sige, bisan ko to. Ay! Good! Lapit tayo maganda. Receive tayo maganda. Word. Dito pa lang ako, no? Ay, malapit natin na. Malapit lang yan. Diyan na ako. Diyan yan. Tara! 4. Sige lang. Payungan mo lang yung day. Sino ba walang Lagi receive nata, dito? short ata. Lagi. Oh. Relax, nice one. Wow!
Yun! Wala. Jikan! Yun! Jika. Wala! Walang lipan, sakit! Masakit pala! Aray! Wala. Bigyan mo siya. So guys, lamang kami ng 7. Ay, sige. Ha? Yeah, dito. Kaya! Conversation na. Nice one! Parang dumikit na kamay ah. Yeah! Okay guys. Go! Yeah. Go, ate, tara. Block tayo. What can you say? Na di mo ako na-block, ha? What can you say na di mo ako Wala! na-block? Ano ba lang yun? Gamba? Wala. Ah? Up lang, te. Hey! Bawi lang, be. Bawi lang. Ay, ano masasabi mo na facial kita kanina? Ay, di ako na-facial. Ay, Tama. Hoy, abot Di tayo, ako oh. na-facial. Pagkabi ako ganito, ama kay Jose. Up mo lang. Go! 40 yan, di ba? No? 35. Sorry naman ni Brie. O, diretsong 40 na lang. Sige lang. Go lang. Oh, yung laro natin ay 25 lang dapat. Up mo lang. Nanalo na dapat eh. Outside! Go lang. Nico, ano na? Ano, Chema? Di na ako sarap. Di pa malinaw na. Outside! Ay, Nico! Ano ka, babe? Ay! Walang teste. Ay, ano? Get! O, Nico! Up mo lang, te. Ayan na, Nico Gallo! Ano? Wait, Nico na! Go! Ang sarap mo, Nico! Oh! Hey! Ayoko na ba? Dito. Pina. Ayoko na. Let's go! So I'm back on the court! Say hi to the vlog. Hello. Sorry. Let's go! Sino? Go, be! Sige, sama, be! Press lang muna. Sige. Silok lang yung bibigyan. Yes! Wala na. Oh! Sige lang, be. Ay! Sige lang. Press lang. Wala. Up mo lang. Ay! Sige lang. Gitna na ako, no? Sige lang. Ikot lang muna. Ano? Up mo, Cubs! Outside! Sige lang. Bawi lang. Kumano ka nun? Ang ina? Up mo lang.
Ayan, oh! Ano? Ay! Ano? Ang masarap palinam ng hayop! Tayo, sige! Outside! Black card. Isa pa! Tres lang. Ano? Outside! Inside! Line! Outside ka! Isa. Oh, isa. Ay! Kahit talaga? Walang call. No call. Sige lang. Kala ko pa hati. Kaya nga. Tas mo. Dali yan. Get! Ay! Uy, go! Sorry, hindi ko nakita. 4. Pasok kami, kala kami. Oh! Outside! Akin na. Ni! Ganda pala nun. Oy! Outside! Inside. Outside, Jojo! Jojo, outside! Line ball! Jose, what? Oh! Sarap lang! Taka. Sige. Oy, go! Binibigay, go. Go, service mo. Free! Sige lang. Go. Isa lang gagawin. Di ka niya. Di ka niya. Oo, tagipan mo na. Asa yung ata, go! Laban yan! Up mo lang, Wada! Me, go! Outside! Sige, servicean mo. Me, go, be! Servicean mo lang, be! Sampo! Kaya pa yan! Walang ahabay! Up! Sige, laban gaga. Isa pa ulit. Up lang. Sige, te! Wala, wak. Sige lang. Isa lang.